Jisu na Tui. Christ the King. Jisu na Tui. O ira kece sara na turaga dau ni bisinisi, dau tu vei ira na vakanananu, era bucina tu i lomana, dau tu vei ira se cava na ka era vinakata me na kauta mai na bisinisi qo, se cava na inaki bisinisi, takete, takete. Era vinakata me tubu na bisinisi, era vinakata tale ga o ira me vinaka cake, toro cake tale ga na nodra ivakarau ni veiqaravi. Baleta na nodra bisinisi. Io, o Jisu, ena nona lako mai me tauyavutaka na nona matanitu, matanitu ni Kalou ena vuravura oqo, me tekivu na gauna e tekivu kina, me yacova na gauna e lai mate kina o koya ena kauveilatai, 30 tiko ga na vakasama o raica ni tiko vua. Sa i koya me winitaki vuravura, se me rawati vuravura lesu tale ki vua na Tamana. Vaka o koya na vu ni valavala ca, me mai winitaki vuravura, se rawati vuravura lesu tale, se vasukai vuravura lesu tale ki vua na Tamana. Ena vuna sala ena loma kei na veiqaravi ena Yalo Tabu. Ena nona takete o koya me suka kece vuravura vua na Kalou. Ena sala me rawata kina o koya, ena sala ni loma kei na veiqaravi ena Yalo Tabu. Oqo e vakadinadinataki tiko ena veitemaki eda rogoca tiko na lesoni ena mataka edaidai. E tolu na veitemaki e temaki kina na Turaga o Jisu. Na kena imatai, kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo kaya mada ki na veivatu qo me ra sa vukica na veivatu qo me ra buli madrai. Na inaki ni veitemaki oya nei Setani, me rawa ni vakabelataka se vakatitiqataka o Jisu na veivakarautaki kei na veitaqomaki, na veimaroroi nei Tamana. Me rawa ni vakabelataka o Jisu na veiqaravi vinaka taucoko e veiqaravi tu kina na Kalou e vuravura. Rawa tale ga vei Jisu e dua tale ga sara na veiqaravi kina. Jesus doubted God's providential care. Ya na ka e vinakata na Setani me raici Jisu kina o koya ni tiko na nona vakatitiqataka o koya na veiqaravi ni Kalou ni Tamana e vuravura. Kevaka ena vukica o koya na veivatu ya me ra buli madrai, sa na tu tani o koya mai na veiqaravi levu e veiqaravi tiko kina na Tamana. So he would have been acting independently from his heavenly Father. Kevaka e veisautaka o koya na veivatu ya me ra buli madrai, sa na tu taudua o koya, sa na tu tani na Tamana, sa tu tani. Koya na ka e vinakata o Setani me raica ni cakava o Jisu. Sega ni via beitaka o Setani na Luve ni Kalou o Jisu. Sega ni vakatitiqataka o Setani ya me vaka na voqa ni domo ka da rogoca tiko e liu ena papitaiso nei Jisu, oqori na noqu gone toko, au sa dau lomana se tokoni koya. E sega ni vakatitiqataka o Setani ya. Na ka e vakatitiqataka o Setani, na nona wasea rua na bula nei Jisu mai vua na Kalou na Tamana. Via veibataka tiko o Setani se veileitaka tiko o koya na Luve ni Kalou nei Jisu, me rawa ni vakataka kina na nona kaukauwa duadua ga e sotava kina o koya na nona gagadre ni veiwekani. Jesus to use his own power to meet his own need. A na ka e vinakata tiko o Setani ya, to use his own power. Ni sa tu na kaukauwa levu ni Kalou na Luvena, me qai vakatatala o koya na nona kaukauwataki koya ga, me rawa ni vakani koya kina ni sa viakana. Ena iVakaro wase 8 tikina e 3, ni sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, ka ni sa bula na tamata ena vosa kece ga sa lako mai vei Jiova. Imatai ni veitemaki ya me wasea rua na nodrau bula na turaga veitamani qo. Tautau o Jisu na kaukauwa, me rawa ni vakataka na nona kaukauwataki koya ga me me bulia kina veivatu ya, me rawa ni kana kina o koya. Na kena ikarua ni veitemaki, au raica tiko ni vaka e vakadewataka cala o Setani na Same 91, 11, 12. Ena nona vinakata me rika sobu o Jisu, me na qai vakarota na Kalou na nona agilosi me ra qai keveti koya, ena vukuna me ra qai keveti koya. Kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo rika sobu, ni sa volai, ena vakaroti ira na nona agilosi ena vukumu. Sa vagolea vakatabui toka ga o koya ena vukumu. Sega ni vukuna na tamata yalododonu vaka tu na Same. Sa vagolea o koya ena vukumu. Vakadewataka duatani o Setani vei Jisu. Ia era na keveti iko vei ira na agilosi, e dua siga na tavuki kina na yavamu na vatu. Ni vinakata o Setani me vakatovolei Jisu ena yalayala. Yalataka o Tamana, yalataka na Kalou na Tamana me rawa ni vagoleataki tale mai kina o koya na yalayala ya. Jisu ena Vakarua 6:16 qai kaya kina o koya, mo kakua ni vakatovolei Jiova, vakaca na nomu Kalou. Jisu e sega ni via vinakata o koya me vakatovolea na nona yalodina kei na nona veitaqomaki na Kalou na Tamana. Vakabauta o koya. Jisu e vakabauta na Tamana, nona veiqaravi, nona yalayala. Sega ni vinakata me cakitaka na Gone Turaga o Jisu na veika kece sara e cakava na Tamana. He trusted the Father and needed no test. Jisu e vakabauta sara ga na Tamana. Sega ni vinakata o koya e dua tale na ka ni vakatovolei, vakatovolei kina o Tamana. Me vaka a cakava tiko o Setani vua. Tolu ni vakatovolei. Dua na opportunity vei Jisu me nona kina o koya matanitu, me kakua ni sotava kina o koya na kauveilatai. An opportunity for Jesus to seize the kingdom and avoid the cross. Ni sa lai tu o Jisu mai cake, ulunivanua, sa qai vakaraitaka vua qori na talei ni vuravura kei na iukuuku. Kevaka o dou sobu vei au, au na solia mai na nomu bula. Taumada, e kolotaka e dua na baca o Setani, vakaraitaka o koya na talei kei vuravura kei na kena iukuuku. Ka kece qori au na solia vei iko kevaka ga dou sobu, vakarau vei au. E sauma o Jisu, dou vakatani na kubu Setani. Vakarau 6:13. Ni sa volai, vakarau vei Jiova na nomu Kalou, mo qaravi koya duadua ga. Vakadeitaka o Jisu na nona taqomaka na nona Kalou Turaga na Tamana kei na nona veiqaravi ena veisiga. Vinakata me taqomaka tiko o Jisu na veiqaravi se drau veimaliwai o koya vata kei na Tamana. His worship and service. Me maroroya tiko na Gone Turaga o Jisu na sala ya. Kakua e dua na ka me temaki kina. E dina toka, e dei toka o Jisu ena nona sokalou, na qarava na Tamana ena veiqaravi, ena veiqaravi kina o koya ena veisiga. Vei ira na Isireli, vei ira na Jiu, era bale ena veikarau tale eso, ena Turaga o Jisu, maroroya na nona dina vua na Kalou na Tamana. Raici vuravura, kena talei, kena iukuuku, sega ni vakalailai kina o koya. Jesus maintained total allegiance to God. Sega ni dua na ka me vakamelei Jisu rawa. Na taro eda taroga qo, na cava na ka e qaqa kina se kaukauwa kina o koya mai na tolu na ka ni veivakatovolei ya? Cava na ka e qaqa kina o koya? Rua na ka au kunea rawa. Kena imatai, na nona veiwekani veivolekati kei Tamana. His close relationship with the Father. Matai ya, nodrau veivolekati vata kei Tamana. Na veiwekani veivolekati ka taura taucoko na bula nei Jisu. Mai na imatai ni gauna ki na ivakataotioti ni gauna. Maroroya o Jisu na wekani veivolekati vata kei Tamana. E vukei Jisu me qaqa kina ena kauveilatai. Ka lai cava kina o koya na veiqaravi cecere, veiqaravi vukevuke. Na kena ikarua, nona kila vakavinaka na iVolatabu. Au wilika tiko vei keda ena mataka nikua na veika e kamatata tiko kina o Jisu na veitemaki nei Setani. O koya e vakataka tiko na iVolatabu. Veiyalayalati Makawa e vakataka tiko, vakataka tiko o koya. Ni 23. E vakamatatataka ni dina, keda mai na tamata eda gadreva na kakana vakayalo. Baleta da bula vakayalo. E tiko tale e dua na ka titobu. E levu cake mai na noda gagadre se viakana vakayalo, se koya na bula vakayalo. Koya e vakarautaka duadua na Kalou. Baleta me tukuna tiko na Turaga o Jisu ya, koya qaqa kina o koya. Ena nona kila vinaka o koya na iVolatabu. E sauma tiko kina o koya na veika e temaki se vakatovolei kina o koya. Ni cavuta o Setani, na Same 91, 11, 12. E kamatata o Jisu ena Vakarua se 6, 16. Ni dikeva na tevoro me cuva o Jisu, o sauma kei vau, qaravi au, vakarokorokotaki au. Kaya o Jisu, "Be gone, Satan." Lako tani i dakuqu. Sega ni ka e volai qori. E volai qo, vakarokorokotaka na nomu Kalou. Be gone, Satan. Lako tani i dakuqu. E kaukauwa na Turaga o Jisu baleta ni kila vinaka tiko o koya na nona iVolatabu. Rua na sala ya. O vei cake na lesoni qo, na qaqa nei Jisu, ya na nona veivolekati koya vata kei Tamana. Kena ikarua, na nona kila vinaka sara o koya na iVolatabu. Ni sa na turaga kei na marama, kena sa dau temaki tale ga. Na sega ni lala mai na veitemaki qo. You have been tempted every now and then. Every day, veisiga taucoko eda temaki, eda temaki. E temaki na ka eda raica. Temaki na ka eda rogoca. Temaki na veika eda soli vei keda. Noda vakasama. Noda vakanananu. Eda temaki mai vanua eda caka. Noda loma ni matavuvale. Temaki noda vakabauta, noda lotu. Veisala eso eda temaki kina. Na bisinisi, noda iyau. Na veika e tovoliti keda qo, eda dau temaki kina o keda. Sala cava eda na qaqa kina? Rua na sala eda na qaqa kina mai na veitemaki vunica ni vuravura tu qo, rua na sala ya. Vakavinakataka noda veiwekani vata kei na Kalou ena veisiga kece sara. Improve your personal relationship with God. Vakavinakataka ga, vakavinakataka ga, vakavinakataka ga, veisiga, keep it up. Koya na sala vinaka eda raica rawa kina, raica, ke sa vakayagataka o Jisu ka qaqa kina o koya, why not us to use that? Tou sega ni o keda meda vakayagataka kina. Au vakatura tiko ena mataka nikua na vakayagataka ya. Ya na dua na iwali kaukauwa kei na sega ni wau kaukauwa e mokuti ka ravuti kina na vu ni ca. Kevaka sa vakavinakataka na veigauna kece ga noda veiwekani vata kei Jisu. Keda sa temaki ena veiminiti, veiminiti tale ga, vinaka tiko noda veiwekani vata kei na Turaga o Jisu. Ena veisiga, veisiga tale ga. Ka veivagauna tu ga noda qaravi koya. Sa na cila, tara cila ga noda bula ena sa na temaki koya. Na kena ikarua, you have to know your Bible. Meda kila o keda na iVolatabu, meda wilika, da kila. Ka da vakayagataka na veigauna eso me counter-take kina that temptation from Satan. How to counter that? By knowing your Bible. Meda kila na veitiki ni iVolatabu. Meda vakayagataka, ke sa vakayagataka na Luve ni Kalou na tiki ni iVolatabu. Tiki ni iVolatabu sa vakatau mai na noda dauiVolatabu. Dika tasimi ni iVolatabu. Dika da kila, dika da kila. Da kana, da kana wasoma mai na iVolatabu. Dua na turaga e tu na, ka vola tiko ya. There is not one square inch of human life over which Christ does not say, "I am king." Sega ni dua na square inch ni noda bula, tabana tamata, me vakavo me sega ni kaya kina na Turaga o Jisu, "Au na tui. Au tui ni nomu bula." Ke sa tui noda bula o Jisu, e da vakayagataka na sala e rua oqo. Know him very well. Personal relationship. Understand.